Yesu Kristo nashimwe bakunze ibijambo ry'Imana. Amahoro y'Imana bane nawe. Haleluya. Ni mufise umunezero udasanzwe kuko ndafise message yawe Uwiteka yampaye kugira ngo ndagushikirize. Umviriza rero. Uwiteka Imana yo mwijuru, Imana yakuremye iramanutse kugukiza buri kibazo cyose watewe n'abarozi. Buri kibazo cyose watewe n'abarozi. Haleluya. Buri kibazo cyose ufise, buri ngorane cyose ufise. Hari abantu baroze ubuzima bwawe, hari abantu baroze akazi kawe, hari abantu baroze urugo rwawe, ariko Uwiteka Imana yo mwijuru, haleluya, umviriza, bakuroze utabona, ariko Imana yakuremye yo yarabona. Niyo mpamvu Imana iramanutse kugira ngo igire icikoze mu buzima bwawe impande zose. Reka dusangire ijambo ry'Imana hano mu gitabo cyo Kuvayo ibice byaho 22 umurongo wa 18. Haravuga ngo umurozikazi ntimuze mwemere mumureke ko abaho. Haleluya. Umurozikazi ntimuze mumureke ngo abeho. Imana nishimwe cyane. Haleluya. Hano turabona Imana itanga itangazo mu bana b'Isirayeli. Muri Isirayeli Imana ibwira Mose ngo muri mwebwe umurozikazi ntimuze mwemere yuko abaho, ntimuze mwemere ko abaho. Haleluya. Kubera iki atabaho? Umviriza nakubwire rero, hariho ibintu Imana ishavuriye, hariho ibintu Imana birakaje. Kino gihe mwaka ya Isirayeli bisigura uno mwuka w'abarozi wari uhari. Haleluya. Ariko hari gihe rero y'abarozwe yaduze ashikira Imana. Imana itanga itegeko ngo nimuze mwemere ko muri mwebwe umurozikazi cyangwa umurozi abaho. Haleluya. Nanje niko narimvuze ku buzima bwa umurozikazi Imana iramukuyeho. Hari abantu baroza ubuzima bwa, hari abantu baroza akazi ka, hari abantu baroza abana ba. Umviriza, wosanga n'umurozi ari ibyo byaha bya, kuko buryo uburozi ni ikintu cyose cyica ubuzima bwa, ni ikintu cyose gituma ubuzima bwa budatera imbere. Umviriza, hariho n'amajambo y'amarozi. Haleluya. Ariko narimvuze ngo Imana igutaba, Imana ikubohore, Imana ikugirire neza. Ngiye gusengana nawe, tugiye gufata uwo mwuka wose, umwuka roza ubutunzi bwawe, ibyaroza akazi kawe, ibyaroza business ya. Umviriza, kera waratera imbere, kera wakurukaruranirwa, ariko hari ikintu cyakwinjiranye. Uno munsi ufise umwuka w'inyatsi. Kera mu rugo rwawe hari amahoro, ariko uno munsi ntibigenda. Haleluya. Kera warajya ukamererwa neza, naho wagaduke waravyo, ariko uno munsi ari ibintu byahindutse. Haleluya. Ariko Imana bakubwire ngo Uwiteka Imana yo mwijuru aramanutse gukura buri kintu cyose cyaroza ubuzima bwawe. Yesu nashime cha. Imana ikurogore, Imana iragutabaye. Umviriza, uriga cyane ariko umenga ntiwiga, uriga cyane waza gukora exame ukaba wanyuma. Ibyo ni ibintu bitumvikana. Haleluya. Urakura cyane ariko umwuka w'inyatsi waraguteye. Kera wari ufise abakiriya baratonda, kandi ndagutangarize icyo gihe batonda wari ufise bike, none abo munsi ufise byinshi nta numwaza. Haleluya. Hari Imana mukoze ku buzima bwawe. Ndiko ndabona Imana irogora akazi kawe, ndiko ndabona Imana irogora abana bawe, Imana iri kirogora urugo rwawe. Imana kugiriye neza. Haleluya. Bakuroza utabona, ariko Imana yakuremye yari ibizi. Haleluya. Aho tugiye guhana, tugiye kwirukana buri imbaraga zose mu buzima bwawe mbi. Wosanga uburozi ariyo ngwara urwaye. Haleluya. Hariho n'igihe usanga hariho uburozi butegwa n'ibyo tujya, ariko ndabona Imana ikurogora mu izina rya Yesu Kristo, umwami n'umukiza wacu. Kadusenga Imana. Data, mu izina rya Yesu Kristo ndagushe ku bijambo ryawe mwami. Reka uno mukobwa umurogore mwami, reka uno mukobwa umurogore mwami. Kera yarafise igikundiro, ariko uno munsi byarahindutse. Uno mugabo umurogore mwami. Tabara runo rugo mwami, reka ibitagenda bigende mwami. Ahantu hari nyatsi habe kuronka iri duhinduye mwami. Hamba urakoze mwami, ndabise ndabyizeye mu izina rya Yesu Kristo, umwami n'umukiza wacu. Amurashara mu bane nawe. Imana kugiriye neza. Umviriza, Imana irakurogoye. Ugiye kubona ibintu bigenda. Genda ufate yo diplome uje kudepoza akazi, tanga urondera akazi, tanga urukore, kandi uwo mwuka Imana yarukuye. Amori Imana bane nawe, ukomeze kugubwa neza, ari kugendere mu ntsinzi. Ntabwo tuvumwa, twaravumuwe, ntabwo turogwa, twararogowe. Ndakwibutsa ko amaraso yawe hacyanze na ya Yesu. Shalom. Amori Imana bane nawe.